A' bhean-uasal NicÌomhair à Cnoc an Tsolais air a' Bhac. Tha mi cinnteach nach eil teaghlach às na h-eileanan aig nach eil ceangal air choreigin ri dùthchannan fad às, Canada, na Stàitean, Afraga a Deas, Astràilia is New Zealand. Agus tha Gàidheil ann aig a bheil buntalas ri tìrean a bharrachd air sin. Gu dè gu bheil luchd na Gàidhlig riamh dèidheil air a bhith a' seaplaigeadh thall thairis. Tha e fìor gun do thog iomadh fear às dèidh aig an robh làn a ghlaigeann de Ghàidhlig air falbh, agus b' fheudar do dhaoine an dachaighean a dhèanamh ann an àiteachan bu neònach na chèile. Ach cha do rinn a h-aon aca an ìmprigh 's a rinn a' bhean-uasal NicÌomhair à Cnoc an Tsolais air a' Bhac. Nis, 's fheudar facal a ràdh mun bhoireannach seo. Bha Sìne Mhoireach 35 bliadhna nuair a phòs i fhèin agus Dòmhnall MacÌomhair, MacAileag Phat, ann an Eaglais Mhòr a' Bhac. Ged a bha i beag, cha robh buidhe a' buntainn rithe. Mar bu trice, 's e boireannach crosta, mì-fhoighidneach a bh' innte, agus chan fhuiligeadh i cnap-starra eadar an toil 's a' ghnìomh. A dhèanamh sgeul ghoirid dheth, chanadh a h-uile duine eadar an Gleann Dubh agus Gleann Tholstaidh gur e spealag bheag bhiorach, gu math bragail is barralach, a bh' ann am bean Dhòmhnaill Ailig Phat, eadar a bheatha dhuinne, na èigh siud a robh air clàr a h-aodainn, mar a dh'ainmich a' bhean-uasal NicÌomhair, 's tu bruidhinn rithe, fear a' Ghobha gu tuath. Aon fheasgar Disathairne, o, tha mi a' creidsinn gu bheil 40 bliadhna bhuaithe, thadhail am flàigh air travel agent ann an Steòrnabhagh. "Cooee!" thuirt e ris an fhear òg a bha na shuidhe air cùl an deasg san oifis. "Is mise a' bhean-uasal NicÌomhair à Cnoc an Tsolais air a' Bhac, agus cabhag orm. Ghlac mi duine agam ann an cùl a' chàr a-muigh air an t-sràid sin, agus b' fheàrr dhut greas a thoirt air sgnoth beag agam a-staigh an seo." "Dè nì mi ribh, a bhean chòir?" dh'fhaighnich am fear òg. "Chan e bean chòir a th' annam, amadan ghrànda." "Dè tha a dhìth oirbh?" thuirt am fear òg. "Tha mi airson sgrìob a ghabhail gu ruige Tibet," thuirt i gu solamaichte. "Tibet?" ars am fear òg. Choimhead i air le diomb a chuir na thost e sa bhad. "Tha mi airson bruidhinn ris an Dalai Lama," thuirt a' bhean-uasal NicÌomhair. "An Dalai Lama?" thuirt am fear òg. "An e mac-talla a tha mi a' cluinntinn san àite seo?" ars an tè a bh' ann, 's i a' magadh air. "Dùin do chaba is èist riumsa." Theann i ri toirt seachad òrdaibh dha. "Faigh thusa tiogaidean dhòmhsa, am fear dhan Dalai Lama mi. 'S cluinnidh sinn dè na chosgas e. Seo seic le m' ainm sgrìobhte oirre. Làn dìot do bheatha, prìs sam bith a lìonadh a-steach. Ach o nach iongnadh riamh, cuir thugam a h-uile tiogaid is visa is pàipear a dh'fheumas mi leis a' phost. Mura faigh mise pasgan bhuat an ceann cola-deug, bidh mise air ais an seo gad cheasnachadh, a bheil thu a' tuigsinn?" Agus thug i sgailc mhath dha mu chùl a' chinn, agus a-mach air an doras leatha, fìor dhroch ghreann oirre. An ceann seachdain, thàinig am post leis a h-uile sìon a bha a' bhean-uasal NicÌomhair a' feumachdainn. Tiogaidean phlèanaichean a Ghlaschu, Lunnainn, Dubai, Mumbai agus Kathmandu ann an Nepal. Chan fhaod e bhith nach do chuir an liuthad trannsa agus cachail i a' bhaisgeir a dhol timcheall orra, tuanal na cheann. Ach 's ann fon a' bhac a bha a' chailleach seo, agus bha i cho feacail ri uan beag nuair a choinnich i ris na poilis aig a' phort-adhair ann an Kathmandu. "Dear lady, where you go?" dh'fhaighnich fear dhiubh dhi. "Tibet," ars a' chailleach. Rinn a h-uile duine san èisteachd lasgan gàire. "Tha mi airson bruidhinn ris an Dalai Lama," ars a' chailleach. Nuair a chaidh na poilis air sialadh sìos mu dheireadh, thuirt an t-oifigeach, "Dear lady, to go from here to Tibet is necessary to climb for 15 days over Himalaya mountain." "Ma thogair," thuirt a' bhean-uasal NicÌomhair, agus chuir i sgioba de dhusan Sherpas air astadh sa bhad. An sin a-mach leotha a threap. Smaointichidh thu, a chàirdean, na Himalayas, na beanntan as àirde san t-saoghal. Ach b' e sin turas an àirigh dha-rìribh. Dh'fhuiling iad fuachd, is gaoth, is sneachd, is dorchadas. Bhiodh iad a' bualadh ann an cnamhannan mòra a h-uile taobh a thionndadh iad, agus bha iad gan cur an cràdh fad cola-deug. Mu dheireadh thall, taing dhan Àigh, ràinig iad crìoch Tibet. Bha grunnan taighean beaga tuaithe timcheall air a' ghàrradh-crìche. Choisich a' bhean-uasal NicÌomhair suas cho stràiceil dhan a' chiad fhear 's bhrùth i an doras fosgailte. "Sin sibh, a chlann," thuirt i mu dheinnear dhaoine a bha nan suidhe timcheall air braideal teine am meadhan an ùrlair. "Is mise a' bhean-uasal NicÌomhair à Cnoc an t-Solais air a' Bhac. Càit an Dalai Lama?" 'S e bodach a bu shine a dh'innis dhi gun robh an Dalai Lama a' fuireach ann am manachainn. "Agus càit a' mhanachainn?" "Monastery, dear lady, is at top of distant mountain, 3-day journey." "Ceart ma-thà," thuirt a' bhean-uasal NicÌomhair à Cnoc an t-Solais air a' Bhac. "Thugainn a-bhit." Uill, bhuch mo dhùil, thug iad dà latha gu leth a' streap na beinne. Ach mu dheireadh, ràinig iad doras mòr fiodha na manachainn far an robh an Dalai Lama a' fuireach. Bha grunnan math dhaoine air am ponaigeadh ann an gùintean orains timcheall air an doras. Thuig a' bhean-uasal NicÌomhair gur e manaich a bh' annta seo, 's gun robh iad a' leantainn teagasg Buddha. Bhruidhinn a' bhean-uasal NicÌomhair ri fear dha na manaich air an robh feusag gheal. "Haidh, a bhalaich," dh'èigh i. "Bu mhath leam facal no dhà a ràdh ris an Dalai Lama." "Impossible, dear lady," thuirt ceannard nam manach. "Audience is granted only one time every 3 years." Chuir seo a' ghaoth tioram air a' bhean Leòdhasach. "Na cluinneam am facal impossible," dh'èigh i, 's i a' cur nam bodh dhi. "Is mise a' bhean-uasal NicÌomhair à Cnoc an t-Solais air a' Bhac, agus feumaidh an Dalai Lama m' fhaicinn. Thalla a-steach sa mhionaid is innis dha gu bheil mise airson ceist a chur air. Mura leig e a-steach mi, 's esan a bha bhuamsa an ath thuras a thig e a-mach às a' mhanachainn." Bha i ag èigheach cho cruaidh ris a' bhodach gun cluinntinn am broinn an togalach i. Dh'aithnich ceannard nam manach gun robh e cho math gun a dhol na h-aghaidh, 's dh'fhosgail e an doras 's e a' gealltainn gun tilleadh e an ceann 2 mhionaid. Cha robh e air falbh ach mionaid nuair a thill e gu far an robh a' bhean-uasal NicÌomhair na seasamh gu stobach taobh a-muigh an dorais. Bha plìne sa aodann nuair a thuirt e, "Enter. Dalai Lama will see you now." Uill, sin far an robh eireachdas. Bha seòmar grinn, snasail, agus air a h-uile oisean dheth dreach na sòghalachd. Bha cùirtean dhen t-sìoda de dhath orains crochte ris na ballachan o mhullach an taighe gu làr. Cabar dhen òr agus aig a' cheann thall bha cathair mhòr snaighte dhen ònar a b' fheàrr agus bannan airgid oirre. A' dèanamh leth-laighe air a' chnap-bhàirnis seo, bha duine geal sa chraiceann, mu aois 30. B' e seo an Dalai Lama. Smèid e air a' chailleach, los gun tuigeadh i na bu dlùithe dha. Cha b' e ruith ach leum. Choisich a' bhean-uasal NicÌomhair cho cabhagach suas chun na cathrach agus sheas i air a corra-biod mu 10 slat air falbh on Dalai Lama. Thionndaidh an Dalai Lama a cheann gu aon taobh, mar chomharra gun robh a chead aice. Ged a bha a h-anail na h-uchd agus glug a' chaoinidh na guth, dh'èigh i, "John Murdo! Cuin a tha thu a' dol a thighinn dhachaigh? Tha d' athair bochd Elias a' gabhail fadachd gus an till thu dhan chnoc." Cho math, a chàirdean, Dalai Lama 's a mhàthair fhàgail an sin ma-thà. Oir, ach, dè math a bhith a' bruidhinn, sin agaibh na Leòdhasaich.